gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. W którym baśta dzieje się, malutka pszczółka mieszka w nim. Wśród owadów wiedzie dym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam, świat swój pokazując nam. Dziś spotka nas maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja.